Masak sarapan buat Ghafi dan bikin cemilan buat Mbah Uti. Habis masak ini sop wortel, tomat sama brokoli buat Ghafi karena Ghafi masih Ghafi loh. Jadi kemarin tadi malam aku masak mangut buat Uti sama Kakung karena ke rumah. Ini Kakung udah pulang, sekarang tinggal ada Uti. Karena aku mau masak mendoan untuk pagi-pagi ini. Kayak sih enak mendoan ya, nanti dicocok sama sambal kecap. Mantap. Ini aku nyiapin dulu nasi buat nyademin ini. Ada batunya. Lalu aku mau kasih ini. Jangan lupa tinggalkan jejak mulai komen. Sayur, mau sama sayur? Ya mau, jadi iya pak. Nah, biar embut, disuapin sama Uti ya. Mau, suapin Uti mau.